Það komið í sæl. Verið hjartalega velkomin hingað í Hörpu. Ég heiti Björn Berg, ég deildarstjóri fræðslu og viðskiptaþróunar hjá Vafíbí og verð fundarstjóri hjá okkur núna í dag. Þessi fundur einnig sendur út í beinni útsendingu á vafíbí.is og vísi.is, þannig við bjóðum áhorfendur og sjálfsögðu velkomna. Nú, fundarefni okkar í dag skráning nýs fyrirtækis í Kauphöll Íslands, Nasdaq OMX Iceland og það Sjóvá sem bætist nú í hóp þeirra fyrirtækja sem ákveðið hafa stíga þetta skref frá hruni. Þetta verður þriðja skráða tryggingafélagið á markaði og við í Vafíbí höfum haft það að venju að halda opna fundi fyrir almenning, rétt fyrir útboð, svo við höfum aðgengi að forsvarsmönnum þessara fyrirtækja, getum spurt þá spjörunum úr og haft skráningun og fyrirtæki gaggrína umræðu. Nú til þess að taka þátt í þessari umræðu hér í dag höfum við fengið góðan panel en Hermann Björnsson forstjóri Sjóvár ætlar að kynna félagið hér í stuttu máli og eftir. Þórður Pálsson fjárfestingastjóri forstöðumaður fjárfestinga Sjóvár ætlar að taka þátt í umræðu með okkur hér og eftir sem og Ólaf Njáll Sigurðsson framkvæmdastjóri fjármálasviðs. Fanney Birna Jónsdóttir sem viðskiptafréttastjóri 365 miðla og ritstjóri markaðarins hún ætlar að sitja með okkur sömu leiðis sem og Hrafn Árnason sem forstöðumaður stýringar eigna hjá Íslands sjóðum. En við viljum líka bjóða ykkur að taka þátt í umræðinni. Þið sem eru hér í salnum getið vakið athygli ykkar þeirra sem að standa hér sem ykkur meini salnum með mikrófóna á ykkur. Gefið okkur sé að merki í panelnum og við viljum endilega fá ykkar spurningar og athugasemdir. Þið sem eru að fylgjast með á netinu getið líka sendt okkur spurningar með tölvupósti á fundarstjóri@vafib.is eða á Twitter með auðkenninu Sjóvá útboð. Nú, ég ætla að renna í örstutu máli yfir fyrirkomulag útboðsins en nánari upplýsingar verða að finna inn á íslandsbanki.is en svona þetta í örstutu máli. Þeir sem muna eftir síðasta útboði hjá N1 kannast við þetta fyrirkomulag. Útboðin skipt upp í tvo hluta, A hluta og B hluta. Það verið að selja 23% af Sjóvá. Ólíkt sumum öðrum útboðum ekki opið fyrir möguleika á að auka það hlutfall, heldur verða þetta 23%. Í A-hluta verið að selja 10% félagsins og í B-hluta 13%. Munur á þessum tveimur hlutum sá sami og í síðasta útboði þar sem það verður ákveðið verðbil í A-hlutanum, 10,7 upp í 11,9, en það verður sett lágmarksgengi 11,9 í B-hlutanum. Við munum að upphæðir eru síðan, það miðað við 10 miljónir, það sem undir 10 miljónum að það fellur þá undir A-hluta og umfram 10 miljónir í B-hluta. Útboði hefst á morgun, á fimmtudag og lýkur svo 31. mars, hefst klukkan 10 á morgun. Þannig að klukkan 10 á morgun verður komin tengillinn á íslandsbanki.is. Þangað getið þið farið inn og skráði ykkur með einföldum hætti þið setið inn kennitölun ykkar og fáið svo sent lykilorð til þáttöku í útboðinu inn í netbankan ykkar. Farið inn í netbankan, sækið þetta lykilorð og notið það síðan í skráningunni sjálfri. Ég vek síðan athygli á því að allar upplýsingar þetta útboð veitir síðan Vafíbí sem eignastýring Íslandsbanka, eigna og lífeyrisþjónustan í síma 440-4900 og á vafíbí.is og þar verður líka opið helgina ef einhverja spurningar vakna. Nú en ég ætlaði ekki að hafa þetta mjög langt, þannig Hermann ætlar að halda hér stutta kynningu. Fjárfesta kynningin á borðum ykkar, það að segja lengri útgáfan. Hermann ætlar hér að flytja fyrir okkur svona örlítið styttri útgáfu af þessari kynningu en ef þið hafið áhuga á ítarefni þá það bæði að finna í fjárfesta kynningunni sem og í útboðslýsingunni og ársreikningi félagsins sem er á sveppaborði við útganginn og þið getið tekið með ykkur. En þetta verður líka allt saman inn á vafib.is, þessi gögn allsumul. En ég ætla bara að bjóða Hermann velkomin í pontu, gjörðu svo vel. Já, komið í sæl. Byrja að þakka Vafíbí fyrir þetta tækifæri til að koma hérna og kynna félagið. Ég tók eftir að Björn nefndi tvisla stutta kynningu. Hérna, þetta rúmlega 23. kynningin og það eru svona mun lengri eins og sést á borðinu hjá okkur. Þannig að við ættum að stytta þetta svona þannig við næðum umræðu í lokin. Þannig að ég ætla að reyna að halda mig við svona 20 mínútur eða svo.
aðeins þá svona helstu þáttum í útboðinu, eins og komið fram, það semst útboðið fer fram á 23% hlut í Sjóvá og byrjar á morgun og enda svo á mánudaginn klukkan 4. Og það sem einkennir félagið að Sjóvá rótgróið og vel þekkt vörumerki. Við annað stærsta vátryggingafélagið á landinu, nú stærsta félagið á líftryggingamarkaði. Við með vel dreifðan virksamannagrunn og þjónustunet allt land. Það sem einkennir reksturinn að hann hefur verið stöðugur og arðbær, samsett hlutfall hefur verið svona og undir 100% frá 2008 og við haldið okkur undir 100% frá 2010 og við skiljum lægsta samsetta hlutfalli fyrir árið 2013. Nú meðal ávöxtun fjárfestinga eigna hjá okkur liðin 3 ár um 9%. Félagið fjárhagslega sterkt með sterka tjónaskuld, traust eignasafn og hátt gjaldþolshlutfall. Horfurnar sem við komum betur á eftir, við metum þær þannig að það verður raunvöxtur iðgjalda fyrir 2014. Samsett hlutfall liggi á bilinu 94-96% fyrir þetta ár. Við sjáum fyrir okkur aukna hlutdeild á sjávarútvegsmarkaði og félagið einkennist að mikill arðgreiðslu getu og skýrri arðgreiðslu stefnu sem farið verið yfir og eftir. Nú aðeins að sögunni, þó að sjóvaði í núverandi mynd sé ekki stopnað það ekki eldra en frá 2009 getum við sagt, en það með yfirtöku á vátryggingastofnum, réttundum og skildum, og þá getum við rakið sögu félagsins allt til ásins 1918 við stofnum sjó vátryggingafélags Íslands. Almennar tryggingar eru stofnaði 1943, þetta svona kannski tveir stærstu póstarnir sem síðan saminast 1989 og úrverðu sjó og almennar. Við höfum líka vakið áteklu á því að stofn vildarkerfið okkar, það var sett á lakirna 1995, og við sem styrum að vorum að endurgreiða í 20. skipti núna skilvísum og tjónlausum viðskiptavinum okkar. En eins og segir, félagið í núverandi mynd var stofnað 2009 og svona stærsti þátturinn í þeirri sögu getum við sagt að það komi kjölföstu fjárfestir að félaginu 2011 sem kiptu af ríkinu ríflega 50% hlut og voru síðan með 20% kauprétt viðbótar sem þið nýttu sér. Og þessir stofnfestu fjárfestar sem að saman undir nafninu SF1 verðum mjög dreifð eignarhald. Þeir lístu því strax yfir að þeir sagði sjálfan sig sem langtíma fjárfesta og líka hitt að þeir stemdu að því að félagið skráða markað og hér stöndum við nú. Þá var starfsemi félagsins, starfsemi tryggingafélaga skiptist svona í gróðum dráttum í tvennt, annars í vátryggingastarfsemi og hins vegar fjárfestingastarfsemi og vátryggingastarfsemi svona í sinni einföldustu mynd snýr þá að því að veita vátryggingavend gegn greiðslu iðgjalda og síðan fjárfestingastarfseminni að ávasta þau iðgjöld sem falla til. Nú vátryggingastarfseminni má skipta í skaðatryggingar og líftryggingar. Og ef við kíkjum á efri myndina, þá sést það svona hlutdeild starfsþátta í heildartekjum fyrir árið 2013 og þá sést hversu skaðatryggingahlutin er stór af þessu, eða 82%, líftryggingapartinu 7% og fjárfestingarnar 11%. Ef hins vegar kíkt á hlutdeild þessara starfsþátta í rekstrarafkomunni, þá breytist myndina aðeins. Áfram eru skaðatryggingarnar stærstar eða 45%, líftryggingarnar vaxa eins verður verulega í hlutdeild þarna og sama má segja fjárfestingastarfsemina. Nú fjárfestingastarfsemin skiptist í svona tvennskonar áherslur getum við sagt, annars verður fjárfestingar upp á móti vátryggingaskuld og hins verður þær fjárfestingar sem eru þó umfram skuldin og eru ört vaxandi í síni betur og eftir. Við að sjálfsögðu vinnum undir fjárfestingareglum og sem eru háðar eftirliti fjármáleftirlitsins og á grundvelli þeirra regluna erum við að vinna eftir fjárfestingastefnu sem staðfest á stjórn. Nú að þjónustunni, við lifum á þjónustu, það snýst okkar starfsemi. Við erum með þéttriði þjónustunett, útibúinett allt land og svona stóru kassarnir þannig að sína þá útibúin. Þau eru 12 talsins, 11 út á landi, eitt hér í Reykjavík og svo auk þeirra eru umboðs og þjónustu aðilar allt land sem eru þá litlu deplarnir. Starfsmennir eru í útibúunum, eru verktakar í sem eru annast umboðs og þjónustu þáttin. Þetta kann að virka mikil dekning getur við sagt á landsvísu, en ber að geta þess að starfsmenn heildar starfsmanna fjöldi í útibúunetinu er 31. Þannig að þetta eru svona 2-3 starfsmenn í hverju útibúi. En við erum samt að dekka þá vel, getur við sagt, landið og erum með dreifðan virkistamannagrunn allt land. Nú meðalfjöldi starfsmanna í lok síðasta árs var 189 í 179 stöðugildum. Nú eins og ég sagði hann með stofnin, þá var stofnin vildarkerfi sem hefur lifað með okkur í 20 ár og hefur virkað gríðlega vel
það má segja að þetta sé eitt af því sem aðgreina okkur svona á svona annars frekar einsleitu markaði getur sagt. Þar sem að við erum þá að endurgreiða okkar viðskiptavinum sem eru tjóllausir og skilvísir hluta af sínum miðgjöldum. Eins og ég sagði hann, við lifum á þjónustu og auðvitað þurfum við að mæla hana, bæði upplifun viðskiptavinna, við þurfum að mæla ánægju starfsmanna og eins og nærim að geta þá beið þetta félag hnekki, getur við sagt, mikið á sínum tíma og svona þessir mælikvarðar duttu illa niður og svona markaðurinn allur getur við sagt fór niður. En þetta félag fór svona sínu mest getur við sagt í því á báðum þessum stöðum og það hefur verið verk að vinna svona endur heimta það og það skiptir miklu máli á báðum þessum vígstöðum að ná svona fyrri vopnum og koma sér á stað sem að við getum vel við unnað og við erum á góðri vegferð þar eins og neðri myndin sýnir. Í starfsánægju erum við að mælast þannig að við erum svona meðal 30 bestu fyrirtæki á landsvísu og meðal 10 bestu í sumum spurningum. Mjög ánægjuleg þróun. Saman með ánægju vistafina, við erum þar að vaxa jafnt og þétt og höfum svona eins og í ánægju voginni sem að margir þekkja, þar höfum við svona verið að leiða hækkunina getur við satt innan tryggingafélagana síðastliðin 3 ár. Þannig að þróunin mjög góð hvað þetta var þar. Aðeins að vistafinunum, við erum með mjög dreifðan vistafannahóp sem mikill kostur í vátryggingastarfsemi, þar sem að hlutni snúast um áhættu og áhættu dreifingu og því dreifðari sem vistafannagrunnin því betra. Og myndin þarna sýnir svona dreifingu á 50 stærstu viðstafinum okkar. Skiptingin svona cirka þannig að það eru 63.000 aðila sem einstaklingar sem eru viðskipti við okkur og 7.000 fyrirtæki. Og skiptingin þannig að það eru 60% frá einstaklingum að viðgjöldum og 40% frá fyrirtækjum. Myndin sýnir eins og ég segi 50 stærstu og þeir eru ekki stærri en sem nemur 14-17% af heildar viðgjaldamagni félagsins. Og það er engin einn viðstafinur stærri en sem nemur 2% af viðgjöldum. Ég nefndi það aðan að hlutdeild í sjávarútvegi, við sjáum fyrir okkur að vaxa þar, það byggjum við á sjálfum sér viðskiptum sem áttu sér stað í upphafi þess árs. Við erum með virt forvarnastarf, það skiptir miklu máli í starfsemi eins og okkar og við sjáum það bara berlega á tölum getur við sagt þegar árangur næst þarna, ekki bara í tölum okkar, heldur líka í tölum okkar vistafina. Oft getur þetta bara snúist líf og limi og þá skiptir miklu máli að forvarnastarf sé unnið þétt með okkar vistafinum og okkur hefur gengið mjög vel í því og árangurinn áþreifanlegur. Nú aðeins að markaðnum. Eins og ég nefndi áðan þá erum við með stærsta líftryggingafélagið á markaðnum og annað stærsti í skaðatryggingum. Heildar iðgjalda markaðurinn 2012 var 47 miljardar og þau sjáu þarna að lang stærsti partur af því er skaðatryggingamarkaðurinn með 43,5 miljard, líftryggingamarkaðurinn með 3,5 miljard. Heildar hlutdeild okkar á markaði erum 28% sem þá efri myndin og síðan getum við séð þarna niðurbrot annars vegar hlutdeildin okkar á skaðatryggingamarkaði sem tæplega 28% og hlutdeildin í líftryggingamarkaði sem tæplega 34%. Ber að hafa í huga þarna vegna líftryggingamarkaðin sem velta fyrir sér hvort við séum að minnka hratt í hlutdeild þarna. Þessi stopp sem við byggjum á þarna kemur upp úr Samlíf. Og það var áður í eigu tveggja tryggingafélaga, það að segja Sjóvár og tryggingamiðstöðurnar. Tryggingamiðstöðin selur út úr því og fer svo að selja bara á eigin grunn, getur við sagt, og vörður fyrir að selja líftryggingar. Þannig að það má segja að okkur hafi svona með það í huga haldist býsna vel á. Nú samsett hlutall eitthvað sem margir eru farnir að læra núna eftir að tvö önnur tryggingafélög hafa farið á markað og þetta er svona mælikvarinn og heilbrigði grunnrekstrar í tryggingafélagi. Og svona mælir þá hversu langt iðgjöldin draga upp á móti tjónum, rekstrakostnaði og endurtryggingakostnaði. Og eins og sést þarna þá á þessari mynd, þá hefur svona okkar lína verið eitthvað stabilist í þessu og við höfum svona legið undir 100% í samsettu hlutfalli frá 2010 og skiluðum hagstæðustu niðurstöðinni fyrir liðið ár. Neðri hlutin ekki ástæð til að fara neitt Ítalía í, en við höfum þar að sýna bara í sjálfum sér að birtingarformið á samsettu hlutfalli er með mismunandi hætti. Það er ekkit regluverk sem að kveður á hvernig skuli gera þetta. Þannig að félaginu sjálfum sem gera þetta með ögn, eða hvert með sínu sniði getur sagt. Þannig að í samanburði þá er kannski ekki alveg hægt að taka bara tölurnar einar og sér. Þetta er svona meira sem við farið yfir með greinendum. Fjárhagsupplýsingar. Vátryggingareksturinn, eins og ég nefndi á hann, svona besti mælikvarðin á að meta vátryggingareksturinn eru þá þessi þrír þættir innan samsetta hlutfallsins, það að segja tjónahlutfallið, rekstrahlutfallið
og endurtryggingahlutfallið og efst þarna upp þá umfjöllunum tjónahlutfallið og svona á markaðnum almennt hefur tjónahlutfall farið niður á við sem mjög jákvætt og margir hafa bent á það að þetta svona haldist í línu við hagsveiflur og þegar hjóling snúast hvað hraðast þá eru tjónin hvað mest og öfugt. Þannig að þróunin almennt á markað hefur verið svo að tjónahlutfall hefur verið hagstækt getum við sagt. Hins vegar það þannig að við höfum svona legið margtækt hagstæðara eða læra í tjónahlutfalli heldur en markaðurinn og við höfum svona nefnt fjóra þætti sem gætu skýrt það. Sá fyrsti sem nefndur þarna er að greining vistavina og verðlagning á áhættu við erum með gott fyrirkomulega á því. Við erum með mjög öflugt tjónasvið sem að skiptir gríðarlega miklu máli í þessu að vel sé haldið á. Og eins og ég nefndi áðan, góð samsetning á viðskiptamannahópi og góð dreifing milli atvinnugreina skiptir þarna miklu máli. Nú stór hlutdeild á líftryggingamarkaði skiptir líka máli og hjálpar okkur þarna í þessu. Næsti þáttur í samsettu hlutfallinu þá rekstrarkostnaðurinn eða kostnaðarhlutfalli. Og þar eins og myndin sýnir höfum við legið herra núna undan gengum tvö ár heldur en markaðurinn. Margt sem má benda á þar, iðgjöld hafa ekki alveg haldið yfir verðlag. Það svo sem aðgreinir okkur ekki sérstaklega frá markaðinu hvað það varðar. Það hafa áttist að umtalsverðar hækkanir, bæði skattalegar álögur og eftirlitsskyldar álögur á markaðinu sem slíkum. En hins vegar það sem við benda á líka þessu til viðbótar að svona árin 2009-2010 voru þegar kostnaðarhlutfallið eitthvað hagstæðast eins og sést þarna. Þá voru það svona ár ekki stórra framkvæmda eða stórra ákvarðana eðlilega. Það var svona sá tími sem að ríkið hélt á og svona fyrst og fremst snerist það að svona halda hlutunum bara gangandi. Þannig að það beið svona ýmislegt sem þurfti þá að taka ákvarðan í endurnýjunum og öðru slíku sem þurfti að ráðast í. En það breytir því ekki að við höfum metna til þess að ná þessum mælikvarða niður eins og hafa hann eins og best þekkist. Þarna eins og það skiptir líka miklu máli að svona sjá heildarmyndina getur við sagt að þó að kostnaðar hlutfalli sé hérna 25% þá það inn í samsettu hlutfalli sem var hagstæðast fyrir liðið ár. Þannig að allt spilar þetta saman og skiptir máli. Við höfum líka ráðist í eins og ég segi kostnað til þess að uppskera síðar. Eins og stundum er sagt, stundum kostar að spara og við höfum farið í fjárfestingar bæði í upplýsingatækni sem við vonum að við uppskerum og við höfum farið í heilmiklu endurbætur á húsnæðinu með það markmiði að þjappa okkur betur saman. Við höfum leikt út hluta af húsnæðinu okkar og deilt því með öðrum. Þriðji þátturinn í samsettu hlutfallinu þá endurtryggingar hlutfallið og það má segja það sami það að endurtryggingar hlutfallið svona lengst af lág ögn herra eða svona undangengin ár heldur en markaðarins og það á sér líka mjög eðlilega skýringar. Það segja stofnun félagsins á sínum tíma 2009 einkenndist af svona lágmarks styrkleika getum við sagt félagsins og þá eðlilegt að endurtryggingar þörf slíkra félaga sé meiri heldur en annara. Og núna þegar okkur hefur vaxið fiskur hrygg ár frá ári og elst og styrst þá eðlilegt að endurskoða þetta þessar samninga við endurtekindur og það hefur við gert og erum svona búin að breyta þessari samsetningu þannig að þetta hlutfall okkar verður bara í takt við okkar styrk getur sagt og það má þá leiða líkum að því að hlutfall eins og neðri myndin sýnir úr 8,9 í 6,5 það lækki það hlutfall enn frekar á þessu ári. Nú fjárfestingar eins og ég nefndi það, fjárfestingar eru í tvennuskilningi, áherslurnar eru tvær, annars verður fjárfestingar upp á móti vátryggingaskuldinni. Vátryggingaskuldin eru 21,5 miljardur fyrir síðasta ár, heildar eignir 30 miljardar og eignirnar upp á móti vátryggingaskuldinni, það er reynt að para þær svona í tíma við vátryggingaskuldina. Áherslur hafa verið hjá okkur að stytta líftíma skuldabréfa og eins og ég sagði það með svona vaxandi styrk félagsins, þá hafa svona hefur aukist svigrúm til þess að færa okkur meira frá ríkistryggðum bréfum sem eru svona kannski að mestu upp á móti vátryggingaskuldinni og svona áherslu hafa þá farið í kaup á bréfum sem eru ekki með ríkistryggingu og hlutabréfi og fleira sem að gefur okkur þá svona aukist svigrúm og neðri myndin þetta sýnir þá þróun getur sett liðin þrjú ár og það sést svona hversu mikið svona eigna þessi eignapartur er að vaxa ár frá ári. Í glærunum ykkar kemur síðan fram í viðauka niðurbrot á 10 stærstu eignum félagsins sem mynda 70% af heildar eignum. Nú tjónaskuldin er sterk og
myndin sýnir það, við þurfum ekki að staldra neitt lengi við það, þessi myndir bara fyrst og fremst alltaf að sýna að við svona í öllum samanburði stöndum mjög sterkt við aðra á markaði, þannig að styrkur okkar er óumdeildur getur við sagt. Nú, það sama með gjaldtolshlutfallið, við stofnun félagsins þá er gjaldtolshlutfall var svona býsna nær í bara lágmarki eða lögbundnu lágmarki, en þarna sést þá þróun hvernig hún hefur átt í stað undan gengin ár, þar sem að félagi hefur þá verið að vaxa jafnt og þétta styrk og gjaldtolshlutfallið eins og best þekkist. Nú, solvensímál, kannski svolítið flókið en þetta svona regluverk sem er alþjóðlegt regluverk og við erum að vinna undir solvensí 1 og Solvency 2 tekur gildi núna í janúar og svona við erum að aðlaða okkur að því regluverki eins og allur markaðurinn og gengur vel í samstarfi við fjármálaeftirlitið. Þá bara að svona okkar áherslum í rekstri, hvernig við metum horfurnar. Við munum áfram leggja mikið upp úr því að hafa vandað áhættumat við vátryggingartöku, samsett hlutfall, metna til þess að það verði eins og best þekkist á markaði, og fjárfestingastefna muni taka mið af fjárhagslegum styrk og tækifærum á markaði. Við munum hér eftir sem hinga til leggja allt upp úr því að veita fyrsta flokks þjónustu til okkar vistakana. Við leggjum upp úr því að félagið verði eftirsóknarvert eða eftirsóknarverði vinnustöður og síðast en ekki síst arbært félag fyrir eigendurna. Svo ég nefndi aðeins áðan, horfurnar, við gerum ráð fyrir því að raun vöxtur iðgjalda í stað fyrir þetta ár. Að samsett hlutfall liggi á bilinu 94-96% sem svona svipað og það hefur verið undan gengin 2 ár. Við sjáum fyrir okkur áframhaldið til lækkun iðgjalda til endurtryggjenda, samhliða breyttum áherslum sem ég nefndi aðeins áðan og hagnaður fyrir árið 2014 fyrir skatta og afskriftir og opinslega eigna muni liggja svona á bilinu 2,7 milljarar til 3,3 milljarar. En í þessum bransa er verið að vekja athygli á því að afkoma háð svona árstíðasveiflum innan fjárhagsins. Nú, hvað var þar arðgreiðslu stefnuna? Þá er stefna svo að það veri greitur arður til hluthafa árlega sem nemur að lágmarki 50% af hagnaði hvers árs eftir skatta. Forsendurnar eru sjálfsagt að þær að félagið haldist fjárhagslega sterkt og sérstaklega með tillit til gjaldtols. Félaginu verður heimilt að kaupa eigin bréf í stað þess að greiða út arð eða ásamt því að greiða út arð ef að hluthafafundur metur það hagstætt. Nú stjórn félagsins mun leggja til við aðalfund sem að verður 29. apríl að það verði ekki greiddur út arður fyrir árið 2013. Þetta svona það sem ég ætla að fara í gegnum og vona, já, tíminn hafi bara verið svona nokkurn veginn réttur. Björn, þú taka við það til... Já. Já, takk hérlega fyrir þetta, Hermann. Ég minni á ítarefni sem er bæði að finna núna inn á vefsíðu sjóvor, verður líka inn á wafib.is og upplýsingar útboðið og þáttöku í því verða inn á islandbanki.is frá með klukkan 10 í fyrramálið. Nú, þeir sem að viljið koma með spurningar, þá eru hér mikrofónar í salnum og þeir getið vakið athygli á ykkur og komið spurningum til okkar, sem á netinu með auðkenninu sjóf á útboð og Twitter og inn á fundarstjóri at wafib.is með tölupósti. Og mér langaði nú að byrja umræðan með að beina spurningum til þín þannig varandi hennar tryggingarekstur. Nú erum við að fá þriðja tryggingafélagið á markað. Þetta er markaður sem er tiltölulega, þetta eru fjögur félum að við rauninni segja. Hin tvö stóru tryggingafélagin þegar komin á markað, fóru inn á markað með mjög stuttum millibil og síðast ári. Nú þriðja félagi komið inn. Eina félagi sem að stækka á markaðnum er óskráð. Hvaða áhrif hefur þetta að félagin séu orðin skráð? Er þetta jákvætt að fá tryggingafélag á markað? Ég held að... Nei, hvað við sem er með mikrófónin. Er á meðan þeir laga mikrófónin hjá henni Fanney, þá kannski gef ég þér orðið hrafn varðandi fjárfestingar. Þú ert að stýra fjárfestingum fyrir, til dæmis fagfjárfesta og einkabanka, viðskiptavinum og svo framvegis. Til hvers ert þú að líta þegar þú sér tryggingafélag skrá sig á marka? Hvað ert þú að skoða í rekstri svona félags til þess að meta hvað þetta sé áhugaverð fjárfesting? Í sjálfu sér eru tryggingafélag kannski ekkert öðruvísi heldur en önnur félög. Þetta náttúrulega bara grunnur sem við horfum á erum að horfa á arðsemi og tryggingafélagin hafa nú náð að hagnast
sómasamlega síðastliðin ár, en það kannski annar hluti sem við horfum á líka sem aukning á hagnaði per hlut. Þannig að við erum að horfa á þessa virðisaukningu. Það ekki bara, hvað ég segja, það önnur aflega, við erum að horfa aukninguna sömuleiðis. Og við sjáum það að, til dæmis fyrir sjófa, þá eru að spá 2,7-3,3 miljörum í hagnað fyrir skatta og afskrift viðskiptavildar. Þessi tala var 2,6 miljardar ef ég reiknaði rétt í fyrra. Þannig að þarna erum við að sjá, með þessa spá erum við að sjá ágætis aukning á hagnaði per hlut, þannig að það eitthvað af því sem við viljum sjá. Akkurat, við skiljumst að mikrófónin sem komin í lag. Já. Já, glæsilegt. Er heppilegt að tryggingafélag séu skráð á markað? Ég held, byrja bara að þakka fyrir þennan stórkofafund. Ég held að sé bara telji allir það jákvætt eða koma ný fyrirtæki inn á markaðan mikið fjárfestingarþörf og fagni því flestir. Hvort það jákvætt, ég veit það svo sem ekki, það kemur ljós núna eftir næstu helgi, en það spurning náttúrulega hvort það sé ekki nokkurn veginn, hvort þið gangi ekki inn í svona einhver leiti fyrir ákveðna hérna, virði að hinn tvö félögin séu einhver leiti búin að ryðja brautina og þetta sé svona kannski aðeins fyrir sjálegra heldur en var til þess fyrir Vís sem komum inn fyrstir. Ertu þó að hafa kannski áhyggjur því vegna þess hver Vís og TM hækkuðu gríðarlega strax bara á fyrsta viðskiptadegi og hefur kannski ekki verið mikil breyting á hlutabréfaverði síðan þá? Að það sé þegar búið að prísa slíkt inn í einhver leiti gæti það verið, ég ætla ekki að fullyrða um það, eins og ég segi, kemur ljós, en það svo sem ekki ólíklegt, myndi ég telja það, já, komu hratt inn, mikil velta þarna strax með bréfin í hinum tryggingafélögunum og ekkit ólíklegt að það verði svipa hjá sjóa. Aðeins meira herma varðandi arðgreiðsluna. Þú vorst að nefna það að þið hafi heimild til að greiða minnst okkur til 50% hagnaðar í arð, en við vitum að þið eru með uppsafnað miklu meiri getu. Þeir sem tóku þátt í útboði N1 núna fyrir ekki svo löngu síðan, að þeir voru að fá upplýsingar það að nú verði greiddur gríðarlega hár arður út, þannig að þeir eru að fá nokkuð stóran hluta sínu kaupir bara strax til baka í formi arðgreiðslu. Er þetta eitthvað sem að verðandi hlutavar og fjárfestar í sjóa eiga mega vænta? Kannski fyrsta árétta náttúrulega að það ekki okkar stjórnendurna að leggja línurnar í því með arðinn heldur eða eigendurna að leggja það upp en hins vegar hefur það komið fram í kynningunum hjá okkur að styrkur félagsins er mikill og getan til arðgreiðslu er mikill þannig að stefnan endur speglar það þá að svona það er að lágmarki, það er svona undirstrika getur við sagt 50% af hagnaði og svona líka þá tengt saman við gjaldtóli þar að segja að það verði ekki stemt gjaldtólinu í hættu og ég var að sýna á þann að gjaldtóli mjög sterkt sko þannig að skýra getur maður ekki talað í því eigendurnir verða svolítið að tala þar en það sem eru einkennt tryggingafélögin er arðgreiðslu geta góð. En hvað teljið þið vera ásættanlegt gjaldtól? Það svolítið snúið í sjálfum sér að tala það núna vegna þess að eins og ég nefndi aðeins áðan, við erum að fara að breyta þeim viðmið því úr Solvency 1 í Solvency 2 og það svona breytist aðeins viðmið það. Eitt tryggingafélaginn hefur svona nefnt sem viðmið að þessi svona stefni að því að greiða arð niður að fjórum í gjaldtóli. Við hefum ekki nefnt neina tilvísun í hlutfallar, heldur hefum bara sagt þá frekar hérna eða eigendurnir að þeir mun ekki stefna gjaldtólinn í hættu. Þannig að þarna þá sviðrum getur við sett og það voru svona tími svolítið að leiða þeir ljós. Akkurat. Kannski aðeins varandi arðgreiðsluna þá, þetta náttúrulega svona fjárfesta hlýna, þá náttúrulega ákveði vesinn að vera að fá arð sko í svona lokuðu markaði þannlega. Það bara þarf að fara að gera eitthvað og fjárfesta meira. En svona án gríns að þá, auðvitað náttúrulega eru, við kannski horfum ekki á þessum gríðilega vaxtamarkaði en kannski koma að því seinna. Þetta svona kannski maður myndi kalla virðisfélag, þetta félag sem að skila mjög góður arðsemi. En varandi arðgreiðslu stefna hefði ekkert verið íhugað það hreinlega bara að kaupa einn bréf og ef að það er búið að ná einhverju hlutfalli að lækka bara hreinlega hlutaféð til þess að halda arðseminni þannig. Það er innifælið í stefninni, það er talað það þar, að kaupa einn bréf ásamt eða eitt og sér að kaupa bréf og ekki greiðu darð eða kaupa bréf og greiðu darð, þannig að það er innifælið í stefninni. Að býður aðeins eftir að markaðurinn fara að gera þetta, hefur enginn verið að gera þetta eitthvað virt ennþá? Koma þess á framfæra allavega. Við þurfum Karl Icahn í hlutafahóp íslenskara fyrirtækja til þess að fara að krefjast þess. En varandi samsetta hlutfalli þá er þetta svona eitt af þessum hugtökum sem við lærum fjárfestar með hverju útboði. Það er svona eitthvað eitt svona tísku hugtaki kringum hverja skráninga, eitthvað sem skiptir gríðarlega miklu máli í rekstri félags. Og þetta samsetta hlutfalli er í rauninni bara arðsemi að tryggingareksturinn sjálfum. Það er kannski ekki allir fjárfestar og viðskiptavinir sjóvar sem átta sig á því að
kannski stærsti áhrifaþátturinn í hvernig fyrirtækinu gengur ekki kannski beint tryggingastar sem sjálfheldur fjárfestingar. Það sem að Þórður að fjárfesta og einhver sagði nú ekki hvað eru margir starfsmenn í fyrirtækinu en hann einn að skila núna stallir afsefinni. En varandi samsettan hlutvalli, við höfum kannski ekki fengið miklar umræður og pælingar varandi það í síðustu tveimur útboðum um það hvernig það samsett, hvernig við reiknum það út, hver aðferðafræðin að baki þess hvernig við reiknum þetta út. Hver aðferðafræði ykkar við það að reikna þetta út og að því að ég veit að það, þið hafið svona verið að setja upp smá spurningar varandi samanburð. Já, á þess að vera allt og teknilegur í því þá kannski eins og var aðeins verið að íað í einni glærinu á hana og í því felst ekki neinn gagnrýni og aðra í því hvernig þeir birta þetta nema síður sé heldur aðalega bara ef þá fyrir einhverjum að liggja að vera í samanburði þá þetta birtingamyndin ekki samanburður hæf eins og hann núna og það felst þá í því að það eðlilegt að draga frá kostnað vegna fjárfestinga út úr samsetta hlutfallinu vegna þess að samsetta hlutfallið þá ætlað að endurspegla grunnreksturinn sem þá tjónin rekstrarkostnaðurinn að öðru leyti og endurtryggingarhlutfallið. Þannig að það eðlilegt að félögin dragi frá fjárfestingarkostnaðinn en þau gera með mismunandi hætti og hlutfallið þar hefur verið á bilinu 8 upp í 13%. Og þar höfum við, mátti að segja það, við höfum dregið minnst frá þar þrátt fyrir að hafa verið með hagstæðasta hlutfalli fyrir liðið ár. Þetta bara, getur sagt, matskennt, þetta ekkert regluverk sem að baki þessu. Svo með mismunandi hætti líka hvernig hérna, hvaða iðgjöld stuðst, það sé eigin iðgjöld eða iðgjöld ársins og þar höfum við verið að miða við iðgjöld ársins. Og hver munurinn á eigin iðgjöldum og iðgjöldum ársins? Já, eigin iðgjöldur lægri, það þó iðgjöld sem að bara falla til án endurtryggjenda. Já, en hvað hægt að kalla þá eðlilegt samsett hlutfall? Þú talar 94-96% sumir hafa verið að segja að auðvitað viljið þið vera undir 100% til þess að sé arðsemi af tryggingarekstri. Hér fyrir hrunu vorum við að sjá 120-130%, í Evrópu vorum við að sjá þetta kannski nýri 90-85%. Það hefur líka verið talað í þessu tiliti að þegar lítill gangur í efnahagslífinu þá sé tjónarhlutfall tiltölulega lágt. Þannig að ef við reiknum með því að hjólin fari hér að snúast aftur að þá sé eðlilegt að tjónarhlutfall hækki og samsett hlutfallið þar með. Hvað teljið þið vera eðlilegt samsett hlutfall og hvernig ætlaði bregðast við þegar hjólin fari aftur að snúast hér? Það meðal annars þess sem við segjum í svona markmiðasetningun okkar. Við höfum metnað til þess að vera með samsett hlutfall eins og best þekkist á markaði og það getur sveiflast. Þannig að það sjálfum sér reitt sem við reynum að ramma inn í því. Og það alveg rétt hjá að svona tjóna hlutfallið þá í þessu virkar svolítið að dregur niður samsetta hlutfallið sem hagstætt. Það hins vegar ekkert lögmál þegar hlutni fara að snúast hraðar aftur að það þurfi endilega að þýða hækkandi tjóna hlutfall. Það sé að eitt af því sem við getum þá haft svona tök á í því að endurstilla iðgjöldin í því. Það sé að iðgjöldin þá í samhengi við aukna áhættu, aukin tjón, þá það eitthvað sem við þurfum að standa vaktina með og við höfum sagt svona okkar markmið það að skila arði af grunnrekstri. Það þýðir þá að liggja undir 100%. Hins vegar getur það gerst í einhverjum innan ársins eða einstöku ári að það breytist, sko, en okkar markmið að liggja þá undir 100% í rekstrinum. Akkurat. Það má heldur ekki gleyma því að þetta háa samsetta hlutfall sem var hérna árum áður var á tímum þegar ávöxtun fjárfestinga var gríðarlega mikil. Þannig að rekstur félaganna var ekki að líða endilega fyrir þetta háa samsetta hlutfall. Núna bara ávöxtunar umhverfi allt annað og þess vegna verður þessi grunnrekstur að skila til félagsins því sem að hérna nauðsynlegt er. Má þá halda áfram með þá umræðu og segja að því lærra sem vaxtastíðir í landinu eða allavega raunvaxtastíð, því nauðsynlegra séu því meiri pressa séu ykkur að hafa samsetta hlutfall lágt. Þannig að ef að vexti fara hækkandi og raunvexti fara hækkandi, að þá sé ákveðin slagi hjá ykkur og það gæti hækkað. Já, það má eiginlega leggja það til. Akkurat. Já, Hrafn. Það var kannski þessum punktur, Ólafur kom bara inn á það. Maður var svona að sjá raunur að til dæmis vaxtast í Evrópu mjög lágt, þannig að menn eru ekki að ná mikill ávöxtun á það fé sem að reksturinn ber með sér. Ef mér reiknast rétt þá myndi ég að sjóa verið með svona cirka 23 milljarða sem þeir eru ávaxta bara jafnaði í raunur fyrirframgreiddum iðgjöldum. Eða raunur í peningum sem eru greiddir inn. Þannig að þetta lítur vaxtast í að skipta máli þar. Þórður þú kannski leiðrétti mig. Já. En Þórður, ef við kannski spyrjum þig varðandi þá fjárfestingana sjálfar, eins og ég nefndi, ég efast að sjá allir sem að gera sig grein fyrir hversu miklu máli fjárfestinga skipta hjá tryggingafélögum. Tryggingafélög eru á stóru leiti, kannski ekki fjárfestingafélög, en þetta er mjög stór hluti af rekstrinum. Hver er ykkar fjárfestingastefna og hversu ört getið aðlaga hana að breyttum aðstæðum vegna þess að
við erum að fara í gegnum mjög áhugaverða tíma núna þar sem að við erum ennþá í gjaldeyrishöftum. Getið þið, hefur þú nokkuð frjálsar hendur með þetta? Sko, hjá Sjóvá þá höfum við það þannig að við störum eftir fjárfestingarreglum sem eru samþykktar stjórn og síðan fjárfestingastefna sem einnig samþykktar stjórn. Og síðan svona ákveðið svona heimild að, hvað maður sé að kalla, stígveldi í félaginu. Það fjárfestingarnefnd sem að við sitjum í, Ólafur og Hermann. Og síðan þegar ákvarðanir sem eru yfir okkar heimildum að fjárfestingarráð sem að ísitja þrír stjórnarmenn. Og síðan það loks stjórn fyrir ákvarðanir sem að eru stærri en svo að fjárfestingarráð hafi heimild til þess. En varðandi og síðan að sjálfsögðu störfum við eftir eru auðvitað lög og reglugerðir þessa starfsemi. En okkar reglur eru allar mun stífari heldur en þar koma fram. En hvernig við horfum á fjárfestingarnar og hvernig það virka í félaginu, þú veist að segja það sko að og það stundum svona, að ég til ákveðin svona mýta að tryggingafélög sé í og með fjárfestingafélög. Sko, fjárfestingar eru bara hinn hliðin af peningnum í tryggingum. Okkur treyst fyrir tvenns konar fjármunum. Annars vegar það fjármunni sem eru annars vegar fyrirfram greitt iðgjöld og síðan tjónarskuldin. Og þar erum við í raun og veru bara ávasta fé sem okkur er trúa fyrir til þess að mæta tjónum sem að hérna víkta vinna okkar hafa orðið eða kunna verða fyrir. Þessi fjárfestingastefna sem við erum með þar er tiltölulega íhaldssöm og við höfum í mjög traustu eignasafni. Og hínar eignirnar sem eru umfram þetta, það er það eigi fé sem að eigendur þurfa að binda í rekstinum til þess að mæta hugsanlega áföllum öðrum en er reiknað með í tjónarskuldinni. Það er að segja að það þarf að binda fé í rekstinum til þess að sem er bara framlega eigenda og þá í raun og veru sá stuðbúði sem þeir sitja inn í félagið. Í þeim fjárfestingum að þar höfum við svona aðeins meira svigrúm og fjárfestingastefnan nú öll birt í útboðslýsingunni. En svigrúm okkar til þess að bregðast við og taka þátt á spennandi markaði. Þá félagið sjálft ekki í því stöðu tökum á markaðið að snúa sig mjög hratt. Við mörkum ákveðna fjárfestingastefnu sem við teljum svona, þetta er bara huga enskorðið prúdent eða svona varkárf annars vegar fyrir þá sem að við stundum í skuld við og síðan hins vegar til þess að ávasta þá fjármunni sem að eigendur var sett inn í félagið til þess að styðja við reksturinn. Varðandi þetta og þessa fjárfestingar að þá hafa margir rekið augun í hátt hlutfall sértryggðra skuldabréfa bankana í sjóðnum ykkar. Eru þið, nú hefur ávöxtunarkrafa þessara bréfa í rauninni náð sama bara stigi og ríkisbréfum. Má í rauninni bara segja að þetta er komið á sama, það er rauninni ekki gert neitt sérstætt álag ofan á það. Ég veit ekki hvort þú vilji segja frá þessu, varstu að kaupa þessi bréf vegna þessu og varstu að kaupa eitthvað ákveðið álag þarna eða heldur bara hreinlega að þú séu öruggari og ertu að lýsa einhverju ákveðnu vantrausti á ríkisskuldabréfa markaði með þessu miklu kaupum í sértryggðum bréfum? Nei, en sko þegar við keyptum þessi bréf þá var ávöxtunarkrafa þær töluvert hærri en ríkisbréf og þetta nú mismunandi eftir flokkum og það nú ennþá þannig til þess að síðist útboðum á óverðtryggðum sértryggðum skuldabréfum að þá hefur verið ágætis álag á ríkisskuldabréf. En það sem við erum að horfa á og það sem kannski við erum í gangi í eignasafni okkar undanförnu er það að við höfum verið að minnka vaxta áhættu okkar þar að segja að við erum með skuldabréf sem er tiltölulega löng og bera því töluvert mikla verð áhættu við vaxtabreytingar. Og við höfum þá stýtt þessa vaxta áhættu, við höfum raunum verið að skipta út áhættu. Síðan hefur tvennt verið að gerast, annars vegar hefur eigin fé félagsins eða eigin fjárfestingar verið að aukast mjög hratt sem hefur svona gefið tilefni og tækifæri til annars konar áhættutöku. Það er að segja þá í bréfum sem er ekki tryggðar að ríkinu. Og síðan hafa þetta þessi eignaflokkar verið að stækka verulega. Og það er náttúrulega bæði sértryggðu skuldabréfin, menn að þessi eignaflokkur var ekki til fyrir árið 2012. Og síðan er hlutabréfamarkaðurinn líka, að hann hefur verið að stækka mikið þannig að hlutabréfinast í dag versus árið þess 2009-2010 þegar þetta voru bara örf á fyrirtæki. Að þetta að fyrirtæki geta orðið ávaxtamiklu meiri fé í hlutabréfum en þess að það voru náð miklu betri áhættu dreifingu. Ég meina fyrir svona 3 árum síðan þá gastu á hlutabréfamarkaði, þú gast tekið stöðu í einu eða tveimur hlutabréfum. En núna er þetta í raun og vera að verða meiri alvöru eignaflokkur og
Og þá gerir maður ráð fyrir að hérna, í félögum eins og okkar sem vilja gæta að góðri eignadreifingu, að þá færi það að verða svona álítlegri fjárfestingakostur. Einn pínulíti, ég ætla ekki að sleppa alveg strax varandi góða eignadreifingu. Hvernig samræmis það góðri eignadreifingu að vera með svona stóran hlut í einu skuldabréfi á Landsvirkjun? Mm-hmm. Eins og komið fram. Sko við stofnum félagsins að þá voru látnar eignar inn í félagi og þar var langstæst hérna, skuldabréfi á Landsvirkjun. Og það sem viðum gert það að við höfum selt niður rúmlega helmingin af því og, eða tæplega helmingin af því og það núna 28% af eignasafninu. Þetta skuldabréf sem nýtur ótvíræðrar ríkisábyrðar og svona, við teljum því ekki bera svona hefðbundna mótaðila áhættu. Nú þetta skuldabréf sem jafnframt bera aðeins hærri vexti og svona, með sko, viðskiptastað á hærri vöxtum en ríkisbréfum. Og, hefna, og við teljum það því bara mjög ásættanlega fjárfestingakost fyrir félagið að hefna, það ekki eins seljanlegt og hrein ríkisskuldabréf en hins vegar sko gefur okkur þessa ávöxtun og þessu, við þurfum aldrei að velta safninu og fyrir sjónlega mjög ólíklegt að við nokkuð tíma þurfum að velta safninu mjög hratt þannig að við teljum þetta mjög góðan fjárfestingakost fyrir okkur. Er það metið á markaðsverði okkur einn tíma eða er það bara á kaupkröfu? Sko það metið þannig að, hefna, að sko upphaflega þá mátum við það sko sem sem spread eða þar segja sko með álagi ofan á hérna ríkisskuldabréf. Mm. Núna metum við að þannig vegna þess að það verðbréfasjóður sem á þetta bréf þessi í rekstri Stefnis. Og þeir meta bréfið í raun og daglega og þeir það náttla bréfin alltaf til kaup og sölu þar óbeint í gegnum sjóðina daglega. Og það eru náttla í sjálfu sér sko viðskipti ótengdra aðila. Þannig að við notum sem verði sem að þeir nota og þetta verði alltaf birt í lok hvers mánaðar inn í yfirliti í stefni í millilöngum og við höfum þá fengið aðgang hjá þeim og geta fengið þetta verð og þetta verð miðast við sko álag ofan á ríkisferil og feril húsbréfa og, hérna, og við notum þetta. Já, þetta verðrétt. Fanney, varandi umræðuna sem hefur verið uppbyggingu hlutabréfamarkaðarins á undanförnu, þá hefur einn vinkill á hana hefur verið kannski, má segja, gagnrýni á litla gagnrýni, eða það að segja að það vanti virkari umræðu frá almennum fjárfestum. Mm. Nú erum við að sjá félög eins og þetta búið til sölu eða 23% þess í almennu útboði, já, sem einstaklingur eru að fá tækifæri til þess að einstaklingar eru að fá tækifæri til að eignast hlut og verða þar með hluthafar. Eru íslenski fjárfestar nógu duglegir að láta í sér heyra á hluthafafundum? Tekur því að gera það? Það eru hvað 6 eða 7 stærstu félögum, kaupallarnir eru 45% eða meira í beinni og óbeinni eigu í lífeyrissjóða. Mm-hmm. Hafa almennir fjárfestar eitthvað að segja? Náttúrulega óheppilega lítið. Ég held að það sé alveg rétt og þetta eru lífeyrissjóðir lang fyrirferða mestir. Ég held að það hljóti nú eiginlega vera að fjárfestar og hluthafar hafi nú lært eitthvað á því sem hér gekk á áður og muni allan að reyna að gera sitt besta til þess að rödd þeirra heyrist en það er alveg hórri rétt að þarna að þetta er þetta lang stærstur hluta lífeyrissjóðirnir og það er óheppilegt og þetta skrifast það miklu leiti á bara aðstæður sem eru hér vegna gjaldeyrishaftanna sem eru ennþá óheppilegri. Það er stundum verið að tala til dæmis muninn á fagfjárfestum og almennu fjárfestum sem fjárfesta í svona útboði. Þetta kom þessi umræða að komast aðeins fram varðandi stóru aðgreiðsluna til dæmis sem yfir ákveðin hjá N1-um. Annað sem að ágæti spurning sem ég heyri nú á sínum tíma, hvers vegna myndu almennir fjárfestar sem eru að láta ykkur, eru að fjárfesta í ykkar félagi meðal annars vegna þess að þið hafið aðgengi að fjárfestingum sem bara fagfjárfestar geta fjárfest í? Myndu þeir ekki bara frekar vilja því að heldu áfram ávaxta peningana með góðum hætti frekar en að vera að greiða út arð? Eru það ekki frekar þá fagfjárfestar sem hefðu áhuga að fá arðgreiðslu? Nei, ég sko, það kemur alltaf mismunandi sko skattalega séð út og ég veit ekki alveg hversu miklu leiti þetta á við og hvort þetta að gera það þá eftir öðrum leiðum en svona þetta aðgengi fagfjárfesta það er eitthvað en síðan alltaf líka eru sjóðsýningafyrirtæki með gott úrval sjóða og annars líkt þannig að ég held að sé ekkert markmið í sjálfu sér að byggja upp eða varðveita fé inn í tryggingafélagið. Það er alltaf bara þetta þarf bara að vera þannig að reksturinn sé traustur og það sé nægt fé til þess að styðja við þann rekstur. Nú, það er náttúrulega mikla breytingar framönda núna með upptöku Solvency II og það er auðvitað líka þannig
að á Íslandi við sjáum þess að fjármálaeftirlitið hefur úrskurðað að bankar eigi að vera með hærra eiginfjárhlutfall heldur en sko lögkveðið á um vegna fábreytni í hagkerfinu og meðan hérna og meðan við erum í höftum. Þannig að það svona sömu rökkit átt einhverju leiti við tryggingafélög. En ég myndi svona eiga von á því að þegar að nýja svalmessi regluverki verið komið í gagni að þá svona leita sér félögunni nýs jafnvægis í fjármagnsskipan. Já, maður séð svona þessi áherslu breytingar á félaginu, bara maður séð það á efnahagsreikningnum og rekstrareikningnum. Eftir því sem að eiginfjárhlutfalli hefur aukist og orðið sterkara raunar leið að fór yfir 12 milljarða og komið hærra, raunar 33% í 39. Þá hefur félagið sjálft haft meiri burði til þess annars vegar að lækka þá endurtryggingarhlutfalli og hins vegar að fjárfesta í aðeins áhættusamari fjárfestingum eins og hlutabréf verða að teljast þó að það hefur kannski sýnt, já, skuldabréfmarkaðinn hefur nánast sýnt jafn mikla sveiflur síðastliðna vikur. Maður svona hugsa hvernig áframhaldið, ok, ef við borgið 50% út í arð af hagnaði, þá samt sem aður ennþá 50% eftir. Ég vil sjá svona hvernig sjáum félagið vaxa með sterkari efnahag, hvernig við myndum sjá það þróast og kannski með tilliti til Solvency 2 líka. Þetta er kannski svolítið löng spurning og margir liðir en hérna. En maður sé svona það er þessi breyting á félaginu sem alveg klár, maður sé það á efnahagsreikningnum og þetta hérna hefur skilað mjög fínum árangri hingað til. Já. Kannski bara vísa til þess sem hefur komið fram, þar að segja var þetta svona stefnin og hvernig við sjáum hana. Eitt sem þú nefndir, sko, það er ekki, það er algengt einmitt, sko, þú nefndir að lágmarki, það getur orðið meira en 50%, sko, það getur orðið 100%, þar að segja að lágmarki 50%. Já, ok, já, það er þannig, já. Þannig að í sjálfum sér er það sem að hérna er árétta. En auðvitað gefur þetta okkur heilmikinn svona vaxandi styrk í allar áttir getur satt. Og það hefur verið nefnt hérna, það getur gefið okkur svona styrk til að vaxa. Og það getur gefið okkur styrk í annars konar ávöxtun, eins og komið fram mér og svona tækifærin ekkit mjög mörg hérna. En auðvitað bara felst í þessi styrkur. Við fengum einmitt varðandi vaxtatækifæri, þá fengum við spurningu á Twitter frá Gísla Halldórssyni og hann er að tala vannýtt tækifæri á líftryggingamarkaði. Mm. Það er stundum verið sett að líftryggingamarkaði sé svona arðbærari heldur en hinn hefðbundin tryggingarekstur. Sjáum við einhvern vaxtatækifæri þarna, þið eru stæstur á þessu markaði, eru Íslendingar opnir fyrir þessu, þarf að líftrekja meira, er sóknartækifæri? Alveg tímanlust og hérna, í glærinu sem sýndi á þann að þá er líftryggingamarkaðurinn 2012, hann svona 3,5 milljarður, þá má ég lega tvöfalda hann með erlendri samkeppni sem hérna á markaðunum, hann er svona cirka 7 milljarðar 2012, en það breytir því ekki að það er samt, sko, tækifærinir eru gríðarlega, það er að segja, við Íslendingar erum vantriðir á þessum vettvangi og það er eitthvað sem að svona er svolítið erfitt að henda reiður á af hverju en tækifærin eru mjög mikil þar, já, klálega. Eru þið með eitthvað hlutfall af því, hversu stórt hátt hlut á þjóðarinnar er líftrygg? Það fer svolítið eftir náttúrulega ef þú tekur alveg alla, sko, en ef þú reynir áttaðið á einhverju markaði, þá hefur það verið nefnt, á þess að við séum kannski með að það alveg svona borðleggjandi, þá hefur verið nefnt að dekkunin á markaði geti svona verið í kringu 50% getur sagt, með erlenda partinu. Og eru þetta þá ykkar helstu vaxta möguleikar? Það eru líftryggingarnar frekar heldur en stækkun á tryggingu og fyrirtækjum eða? Já, vaxtamöguleikarnir liggja þarna, alveg klárlega. Vaxtamöguleikarnir liggja líka í stækkandi köku, eins og þú sagt, þar að segja vátryggingamarkaðin skrapp saman á sinn tíma. Þannig að við vonum svona með bættu efnahagsástandi að bara kakan stækki þar, það eru tækifæri. Þannig að það eru margir sem hafa svona minkað þessi vendina, getur við sagt, jafnt og þétt. Nú svo í samkeppninni gefur þetta okkur líka tækifæri þar. Þannig að við, eins og við sögðum, við höfum áhuga á því að vaxa og við höfum sérstaklega haft svona nefnt í því samhengi að skiptingi hjá okkur 60-40 einstaklinga fyrirtæki, við höfum nefnt að við viljum vaxa hérna fyrirtækja megin og höfum svona alla burði til þess, við höfum alla innviði, þekkingu, mannafla, kerfi og allt slíkt til að bæta við okkur þar. Ég má bæta eins við að hérna, þegar líftryggingarnar eru nefndar, þá hérna, er það sko safn tryggingar og hérna, svona, þetta eru allar persónutryggingar. Þannig að sú flóra hefur vaxið og fjölgað í þeirri flóru og það mun áfram fjölga þar. Og þó að lífeyriskerfið okkar Íslendinga hafi tekið raun og verið stóran hluta þessar köku til sín og miðað við ef við berum okkur saman við önnur lönd, að þá hérna er samt sem aður gríðarlega mikið eftir.
Við fengum spurningu frá Kjartani á tölvupósti sem sendi okkur tölvupóst á fundarstjóra@vfb.is hvort þið sjáið fram á vöxt utan landsteinana. Við erum ekki með í stefnu okkar að vaxa neitt svona konkrétt getur við sagt utan landsteinana. Við eins og erum með í okkar við erum í samskiptum við virkjanir sem að getur gefið okkur tækifæri til að vaxa með þeim út en við erum ekki að fara svona getur sagt lóðbeint í einhverri útrás í þeim skilningi að fara vaxa með þeim hætti. Nei. Nei. En það gefur okkur tækifæri. Við erum þegar eitthvað aðeins svona í tengslum við okkar kunna erlendis en það gefur okkur aukinfæri, tækifæri þar. En tryggingabræsan einhverju leiti að breytast, til dæmis með auknu gagnamagni og upplýsingatækni? Ég man eftir fyrir, til þess ekki orðin 10 ár síðan, þá rætti ég við forstjóra tryggingafélags á þeim tíma sem að svona var að láta sér dreyma að einhver tíman, jafnvel árið 2014, ég veit ekki, að þá yrðu tryggingarnar miklu, yrðu áhættu prófíli nákvæmari. Það að segja, þeir sem að reykja, þeir sem að eru að gleyma sér að fara í ræktina og svo fram við. Og þetta yrði miklu skýrara. Það að segja að þú værir raunin að borga hver og einna einstaklingur yrði metin mjög nákvæmlega. Hann myndi bara borga nákvæmlega eins og hann metin. Er til dæmis tæknin að einhverju leiti að auðveldi ykkur eða megið þið fara út í þessa átt? Tæknin alveg klálega til staðar og svona erlendis hefur þetta verið svona verið að færast miklu meir í vöxt getur við sagt einmitt þetta að svona að flokka aðila eftir prófíl hvernig svona áhættan í þessu er. En svo svolítið merkilegt líka að þróunin líka í öfu átt gagnvart eins og Evrópusambandinu þar sem að svona verið að leggja áherslu á svona að það er ekki mismunun eftir kynjum sem samt svona tryggingafræðilega sé lógískt getur við sagt hérna eins og í líftryggingunum. Þannig að þar svona einmitt leiðin alveg þveröfuga átt að svona jafna þetta á milli og getur leitt til þess að að sjálfum sér kvenmenn eru að fara að borga hærri ígjöld heldur en annars. Já. Þannig að það svona í báar áttir en já, það eru tækifæri þarna til þess að svona hólfa betur áhættur og velleggja í samhengi við það. Og eitthvað sem þú sér að sé að fara að gerast? Við erum talin tækifæri í jákværi mismunum gagnvart konum þá. Nei, mér langaði þess að spyrja endurtryggingar hlutfall, því það hefur lækkað eftir því sem að hérna, eigið fyrir hefur styrst. Sem reiknaði út sem 6,5% af iðgjöldum ársins núna fyrir 2013. Það spurningi hvað þið sjáðu þetta hlutfall geta farið neðarlega, því ég man þá tíð sem að ég man ekki hvað hlutföllin voru, en það voru gríðarleg hlutföll sem að íslensku tryggingafélögin hérna bara rétt, það ekki verið 2023, það endur tryggðu menn nánast, já ég veit ekki, þið geti kannski sagt með töluna, en það voru miklu hærri tölur heldur við sjáum í dag. Og við sjáum líka þegar fókus er á sem sagt severity atburði eða sem svona einskiptis stóra atburði en ekki frequency ef það koma mikið af litlum atburðum. Og ef maður hugsar ótíðina sem búið að vera hérna í vetur og hálkun og rokið og annað og allir sem eru búin að handleiðsbrjóta sig, slíta crossbönd og liðþófa og bara við finnum til með ykkur en hérna hvaða áhrif, þú veist, sjáuðu einhver áhrif af þessu inn í til dæmis áætlun tjónum eða tilkynntum tjónum? Já, auðvitað eins og var að nefna hana, þetta svona ástíðasbundið og svona sveiflur í þessu klárlega og áherslutin sem við nefndir hjá okkur eru einmitt að fyrst og fremst að tryggja okkur fyrir stærri tjónunum sem að hitta okkur illa fyrir en svona tíðinin er eitthvað sem við tökum auðveldlega í gegn. Janúar, einhver óvinni mikið af einhverju áreksturum og einhverju slíku sko. Það tökum við auðvitað gegn okkar megin og ekki eðlilegt að endurtryggja það. Ekki svona með þann prófíl sem við erum með núna, en hins vegar er það þá mestum vert að tryggja svona þessi stærstu tjón og við erum með þá núna endurtryggingarvendin okkar að einstakt tjón sem fyrir okkar bækur verður ekki herra en 200 miljónir. Þannig að endurtryggjandi tekur þá það. En svolítið sem tveir gerir bara kröðum að sé 500. Miljónir, þess að það með ekki fara yfir 500, mér minna að það hafa verið í aðra svolum séð. Nei, ekki, nei. Í sjálfum sér hins vegar talandi um 500 miljónur hérna, krónu, þá erum við með líka og kemur fram í skráningarlýsingun okkar að síðan geta áttist að tjónsatburðir sem getur sagt óveður, sem getur hitt bíla, báta, hús og fleira, að þar eru þá með samansett þessi 200 miljónur þannig að það verður aldrei herra í einstökum tjónsatburði heldur en 500 miljónur. Og þar tekur þá endurtryggingavendin við í framhaldinu. Við fengum spurningu frá Vigni sem að senda okkur á fundarstjóra@vfb.is og þetta er væntanlega beint til, já, Þórður getur væntanlega svara fyrir þetta. Það segir, nú er stærsti hluti verðtryggðra eigna á gjalddaga á næstu árum 2015 til 2020, en á sama tíma eru litlar eignir í skuldabréfum Íbúðalánasjóðs. Er það meðvituð ákvörðun hjá okkur að fjárfesta lítið í bréfum Íbúðalánasjóðs? Já, við höfum ekki fjárfest mikið í þeim bréfum. Og hvers vegna? Já, það var náttúrulega bara, það var svo mikil óvissa í kringu þau og álagið hækkaði, en
En við eigum núna bréf á Íbúðalánasjóð en lengst af áttum við bara stystu bréfin á Íbúðalánasjóð. Og svona ákvæðum að þetta væri nóg að öðrum fjárfestingarkostum meðan að svona þessi óvissa sem að var í hringum Íbúðalánasjóð væri að svona skýrast. Já. Takmarkar þetta einhverju leiti þína fjárfestingarmöguleika? Nú þetta langstæðstur hluti verðtryggðra að bréfa á markaðinn? Já, við náttúrulega áttum í sjálf og sér á móti sko, bréfið á Landsvirkjun, þannig að við vorum ekki hérna, í vandræðum með að sko, finna bréf á þessari tímalengdi. Menna, þau bréfið eru svona aðeins lengra en HFF 24 sem eru svona virkustu bréfinu í Íbúðalánasjóði og hérna, en, við, eins og segi þá létum við bara næja að eiga HFF 14 og það var ekki í þannig magni að það kemist inn á listan við tísastegnar og er í náttúrulega núna orðið óverulegt. Varðandi mun á því að vera skráður eða óskráður. Vís og TM, stærstu samkeppnisaðilarnir fóru á markað í fyrra. Nú eru þið að, svo við byrjuðum á að nefna, að bæta sig þessa flóru meðan einn samkeppnisaðili sem í töluvert örum vexti óskráður. Það samt sem aðeins mjög mikil upplýsingaskylda hjá tryggingafélögum í þessum bransa. En einhver munur á því þannig séð, varðandi samkeppnisstöðu að vera skráður eða óskráður? Fundu þið til dæmis fyrir því núna undanfarin ári að þið hefðu eitthvað forskot vegna þess að voru ekki skráðir? Nei, við finnum það ekki í sjálfum sér og hérna, það var bara mjög logist og eðlilegt skref hjá okkur mitt að fara á marka og hérna, þannig að það var ekkit sérstakt skjól í því okkar megin að vera ekki á markaði getur sagt. Auðvitað birtust uppgjörin þeirra ársfjórðungslega þetta tímabil sem að leið þó þetta ár á milli. Það breytti engu sérstöku fyrir okkur í sjálfum sér sko. Eins og það náttúrulega, þú nefndir eitt félag sem ekki á markaði, það náttúrulega móður félag sem á markaði. Já. Og hérna, þannig að í sjálfum sér má segja að þau séu öll á markaði núna. En svo má líka segja að svona vátryggingafélög fyrir utan bara sko, samsetningun í rekstrinum sem hendar vel svona á markaði, að þá eru félög eins og okkar sko, með allan infrastruktúrun, við erum eftirlitsskyldir aðilar, þannig að við erum svona vel í stakk búin til þess að annast svona alla formfestun í því og svona halda vel á málunga það var að regna sem við erum háð eftirliti nú þegar, Já. Þannig að svona, það þekkjum við vel. Þannig að þetta bætir ekki mikið við dagstaklega vinnu hjá ykkur. Við vorum með fund núna daginn í Vaffi B, þar sem að háskólanemar höfðu skrifað þeim ritgerð útboð frá hruni og upplifun og reynslu stjórnenda því og þeir nefndu einmitt margir. Þetta var kannski svolítið mikið meiri vinna eða ráttu þessi á. Mikill fókus stjórnenda sem fer í það að vera skráður mikil upplýsingaskyldu svo framvegis en þetta kannski ekki að fara að breyta miklu hjá ykkur. Ég held við þurfum að passa okkur á því allan að það verði ekki þannig að þetta snúist allt um það. Þetta náttúrulega bara snýst um reksturinn í heild sinni. En auðvitað einhverjar tarnir í því og það bara gaman að því eins og þetta tímabil sem núna búið að vera mjög skemmtilegt og svona ég held að allir stjórnendur hafa vært mjög gaman að því. Já. Og örugglega minna hjá okkur heldur en flestum af því hvaða augun við erum þegar í sko. Já. Akkurat. Hérna viðskiptavildin sem hérna var 5 milljarðar 2010 kom niður í 3,9 núna í lok árs 2013. Þegar að tala að hún kom náttúrulega til vegna kaupanarunnur á Sjóvá og þetta var væntanlega verið svona reverse takeover eða á þann átt. Þannig að mér svona, er nú kannski saknaði þess að þið kannski getið ekki að tala það. Þetta náttúrulega, sjálfur sér, þetta náttúrulega skattalega mjög hagkvæmt þó að hérna, þið séð afskrifa línulega einhverja, hvað eru talað 470-500 milljónur ári núna þangað til hún klárast? Já, rúmlega 400. Rúmlega 400, já. Og það er ekkert, því verður ekkert breytt eða það kemur ekki til að... Nei, líklega ekki. Nei. Það þarf þá mikið að breytast í framtíðarhorfum því að hérna, þessi eign er hérna, fer í virðisrýrnun og próf árlega og í raun og veru þá er hún metin á framtíðarhorfum þannig að það gerðist hvoru tvekja. Framtíðarhorfurnar hefðu breyst mjög til verri vegar og þá myndum við líka þurfa að taka okkur gjaldfærslu þar. En þetta mun þá lækka hagnaðin um tæplega 400 milljónir fyrir skatta. Já. Svona sem er ekki raunveruleg kassfærsla. Nei. Þannig að þetta eru raunveru, kannski í staðinn fyrir að menn sjá þetta sem neikvæð áhrif á hagnað, þá er þetta raunveru tekjuskattspörun upp á kannski 70-80 milljónir ári og meðan á þessu stendur. Já, það verður samt að hérna huga. Það ekki neikvætt sko, tekjuskattspörun sko, í ekki þessu herbergi sko. Og þetta er fyrst og fremst tilfærslega í tíma. Já. Það hérna skattalega þá er farið öðruvísi með þessi eignaheldur en í bókhaldinu. Þannig að í skattframtali þá er búið að gjaldfæra þessi eins og skattalega heimila og hérna þannig að þetta er fyrst og fremst tilfærslega í tíma. Ekki hérna spörun og neitt nátt. Rétt hjá þeim, þetta skekkir aðeins samanburðin getur þessu allbæði í afkomunni og svo líka í svona samanburði á arðsemi eiginfjár sem við erum þá með hennan hlunkinni getur þessu allt. Akkurat.
Hratt, það hefur verið nefnt líka varandi þetta útboð, það engar sérstaka kvaðir settar á eigendur, þetta náttúrulega 23% hluti sem hefur verið að selja, ekki kvaðir settar á eigendur með þeir þurfa að bíða með að selja restina. Hefur þetta einhver áhrif þegar þú ert að skoða það sjóa sem fjárfestingakosta, það getur verið mikið yfirvofandi, eins og maður segja, framboð af hlutum? Það náttúrulega skiptir náttúrulega máli hvort það sé lock-up á öðrum eigendum í svona útboði og með það sem við sjáum þá ekki lock-up á í þessu útboði. Við sáum nú ekki mikið flota á eftir N1 sem var nú svona hérna samskona fyrirkomulega útboði. Þessi tvo hluta það sem var ekki lock-up heldur. Það var eitthvað flota á bréfum en það virðist ekki að hafa haft einhver gríðilega áhrif á verði þannig að En hins vegar að þá náttúrulega eykur að líkurnar menn eru að sjá einhverja möguleika á einhvers konar valdabaráttu eða að reyna að ná sér einhverju stöðuna félagsins að reyna að koma sterkir inn í útboðin en vita þá að því að það mögulega meira til sölu. Þannig að geta orðið spennandi svona fyrir okkur sem fylgjast með. Ég veit ekki hvað hérna stjórnendum eða stjórn finnst það. Nei. Þessi markaður og samkeppni, það væri svolítið áhugavert að heyra eitthvað skoðun á því. Maður heyrir frá flestum að það sé ekki beint mikill áhugi fyrir því að fara að keppa í verðum og þið eruð ekki að fara að breyta logoinn okkur í, þið eruð ekki að fara að opna svona hliðar apparat, einhvers konar orkustöð við hliðin á sjóa það sem verið að bjóða ódýrari tryggingar en hvernig þessi samkeppni, hvernig getið þið skorið ykkur úr á þessu markaði og myndað ykkur einhverja sérstöðu og aukið ykkur markaðshlutdeild án þess hreinlega að fara að undirbjóða samkeppnina? Sko, samkeppnin mikil, gríðarlega mikil og hérna raunar komir það óvart svona komandi úr bankaumhverfi hvað hérna það var mikill munur þarna getum við sagt svona, og hann mjög tilboðsdrifinn þessi markaður. Hluta til helgast líka því að við erum svona í þessu kerfi með verktaka í sölu þannig að svona það aggressívar í sala sem á sér stað í vátryggingabusinessnum alveg klárlega og hann er mjög verðdrifinn, hann er tilboðsdrifinn. Þannig að við erum svona seld undir það og við mátt tala það að það svona cirka 20% af svona heildar viðskiptamagninu á markaði sem bara árlega að leita sér tilbúða. Þannig að það gefur manni bæði tækifæri en það gefur manni líka aðhald að vera á tónum í verðlagningu. Þannig að í mínum huga finnst mér þetta mjög svona kvikur og markaður sem veitir manni mikið allt. Ertu þá bæði að tala með einstakling og fyrirtæki? Já. Þeir eru stórir í sjávarútvegi? Það bara vegna þess að þetta er sjávarútvegi? Við erum stakkandi sjávarútvegi, getur sagt, þar að segja, já, en við erum, já, með, veist, myndinni sem var sýnt þarna vorum við ríflega 20% hlutar. Já, við höfum verið aðeins að stakka við okkur líka þar. Við höfum verið stóri í svona smærri útgerðum þar og svona, það gengið mjög vel. Og síðan, já, svona ástæðan fyrir við nefndum það að svona mikill hluti að fyrirtækjamarkaði endurnýjast í byrjun árs, þannig að þá sér maður svolítið svona inn í árið. Og okkur gekk vel þessi áramót, þannig að við sjáum fyrir okkur stækkandi hlut í sjávarútvegi sem hjálpar okkur þá líka þessari vegferð að auka hlut okkur fyrirtækjamarkaði sem við viljum vaksa eins og. Já, þið eru þetta já, fyrir ekki. Ég er svona velta fyrir mér fyrir bara þennan almenna fjárfesti einstaklinga sem ætla að koma inn í þetta. Hvað er það sem að svona aðgreinir ykkur frá hinum tveimur sérstaklega? Akkur ætti fólk frekar fjárfesti í sjóa heldur en tíu með að vís? Fjárfesta? Já, eða viðskipti. Já, ok. Í sjálfum sér að viðskipti eins og ég nefndi á, þá verður þetta mjög verðdrifið. Það verður bara játast eins og er. Þannig að ég myndi nú halda að mikil ákvörðin liggi í verðlagningu, það er þannig. En númer tvö erum við náttúrulega þjónustufyrirtæki og við lifum á því að veita þjónustu. Þannig að upplifunin þar skiptir öllu máli. En að fjárfesta. Þá í sjálfum sér höfum við sagt að leggjum það svolítið á borðið. Félagið náttúrulega bara gríðast sterkt núna, mjög svona vel til þess fallið. En ég hins vegar hef líka sagt og eins og fundum með starfsmönnum og fleiri stöðum að svona fjárfesting í bara almennt séð ekki einhvern stemmingsmál sko. Þannig að ég ætla ekki að fara að draga upp þannig, það svona tekur hver einn ákvörðin í því. En ég held að okkar kostur sé góður, þannig að hérna, reksturinn bara sýnir það undan gengin ár og svona allir mælikvarðar því eru mjög heilbrigðir og góðir sko. Og því leiti til, sko, finnst mér það ekki vera eitthvað sérstakt atriði að fjárfesta á kostnað annars í því, sko, þess að segja, við erum þá frekar í samkeppni á markaði í kúnna, en að leiti, svona leggjum við hitt bara svolítið á borðið og delum okkur mjög góðan fjárfestingakost. En Þórður, ef þú sætir hérna út í sal með Seðlabúnti hjá Sjóvá og ættir að fara, og er að velta fyrir því hvort það ættir að fjárfesta, hvernig myndir rökstíða kaup í Sjóvá? Ég myndi nú bara halda þeirri skoðum fyrir sjálfa mig. En það má kannski segja einmitt að því að þú spurðir af hverju ættu fjárfestar að fjárfesta frekar í sjó, en er það ekki frekar líka? Já.
Það hérna, við erum ekki að mælist þess að fólk fara að selja í öru félög til þess að kaupa í sjóa. Þetta svona svarið að við fögnum allir í samkeppni, sem engi meinar en allir segja. En, en varðandi svona almennt kannski varðandi uppbyggingu markaðarins og við förum svona hringin vegna þess að fyrir svona steytast í þessu hjá okkur. Við erum að fá þriðja tryggingafélagið á markað og Hrafn, þú ert eins og ég segi í þessari vinnu að vera að meta markaðin og fjárfestingakosti eins og Þórður reyndar í vinnunni. Vantaði annað tryggingafélag á markað, vantaði svona innan geðsalapa fjármálafyrirtæki, fjárfestingafyrirtæki, þetta heilbrigður vöxtur á markanum? Eins og þú sagðir áðan, öll samkeppni vel þein og ég raunverulega að meina það, en hérna, nei, auðvitað viljum við sjá fleiri félög á markaðin, það náttúrulega helst myndum að vilja sjá félögin sem stærsta markaðsveru og sem mesta veldu, en auðvitað mjög gott að fá fleiri kosti inn á markaðin, sérstaklega í svona fjármálagerðum, þetta virðist nú vera nokkuð stöður og stabíl rekstur og búið að útiloka mjög mikið áhættu en það lærðum við mikið af hruninu. Ég sagði þetta. En hins vegar kannski varandi fyrsta ársfjórungi, ég veit ekki hvort að vera sem að tala einhver svona forvarnastarfsemi hérna en það svona allan að fjárfestingastarfsemin útlitið ekkert rosalega spennandi, skuldabréfamarkaðir hafa verið erfiðir frá áramótum og hlutabréfin ekki gefið eins mikið af sér og við höfum séð, eitthvað svona þegar ég geti kannski ekkert rætt að nákvæmlega við hverju eru að búast en það kannski alltaf að ef menn vilja vera svona að segja þetta verður kannski ekki alveg í takt við ársspána þessi ársfjórungur en ég í rauninni nefndur það sjálfur að vanandi skuldabréfamarkaðinn það eitthvað sem bara alþekkt í sjónu sér en við getum ekki rætt neitt sérstaklega afkomu okkar fyrir næsta fjórung bara svo fólk búist ekki við þess taki þátt í útboðinu og svo allt í einu bara heyrðu uppgjöri var ekki eins gott og við heldum er og þetta var bara hérna Þetta bara var að vera að plata okkur, sko, en hérna. Það kannski líka eins og Hermann nefndi, sko, að þú getur ekki hérna, bara dilt á áætlinni fjóra, sko, til þess að fá útvarsfjörunguna, það sveiflur í þessu og við sjáum þetta líka, sko, þetta hefur verið þannig undanfærin ára, að ársfjörungar hafa gefið mér sveil í fjárhóftingum. Horfa á þess að svona bara árið í heild sinni, það eru svona skilabúin. Og það náttúrulega svona eftir því, sko, hérna, hvernig með svona menn telja horfurnar almennt vera, sko. Já, en ég held að fólk geti ekkit að bregða þó afkoman á fyrsta ársfjórðungi og tryggingafélögin verið ekkit sérstök, en þeir eru flestir að horfa á til lengri tíma, þannig að kannski allt til að setja smá varnagla á. Já, Hrafn nefndi glandrið og Hermann sömu leiðis í uppbyggingu félagsins, en ég fekk einmitt þessa spurningu sömu leiðis bara leiðin hingað í vinnuna í leigubíl, og einmitt spurði í leigubílstjóra minn bara hvað, hérna, Hann spurði svona, hvað er sjóvá í dag, spurði hann. Það er kannski ágætið spurning, hann spurði, er þetta sama félag og var þarna í fréttunum í hruninu, hvað hefur breyst? Þetta, hvað hefði til dæmis verið að gera? Jú, það er að aukast hjá okkur eigið fé þannig að þið þurfa að endur tryggja minna og það er sjálfsögðu jákvætt. En fjárfestar sem að kannski brendu sig ekki margi persónulega á fjárfestingu í sjóvá fyrir hrun en hefðu gert það ef að fyrirtæki hefði verið skráð. Hvernig hægt að fullyrða að þetta sé ekki sama, þið séu ekki frá byggingu spila vít út í heimi? Já, þetta góð pæling hjá leigubílstjóranum, hérna, alveg með þetta. Hérna, mjög áhugaverð pæling, hvað sjóvá í dag, það fer svolítið eftir í hvernig þú líka meðar við þetta. Ertu að fara að meða við sko, sjóvá eins og ég sagði, á sér mjög langa sögu, það að segja með yfirtryggu og vátryggingarstofnu og annars líkt. Og í mínum huga, hafandi ekki verið mjög lengi þarna, þá er svona mín sýn á sjóvá allt verið mjög jákvæð og svona myndin þar mjög sterk. Og við búum að því, starfsmanna, svona mannvalið þarna og svona menningin inn á sjóa er mjög sterk og það sem ég svona, hef lagt mikla áherslu eftir að ég kem hérna inn, að það eitthvað lítið tímabil, bara stutt tímabil, það sem að hlutinni fara öðru sér en þeir átt að fara og það ekki starfsmönnum að kenna í því, þannig að verkefni hefur svolítið verið að endurheimta þá bara þetta sjálfstraust sem að á að byggja á vegna þess að það er alveg einvala lið sem hefur staðið vaktina þarna, bæði á þessum tíma og fyrir. Þannig að sjóa og sjálfum sér alveg gríðar svona sterkt að innviðum getum við sagt í svona mannauði og það er það sem við þurfum að byggja á, það stýrst allt saman sko. Og fyrir fjárfesti sem að situr út í sal og er að velta fyrir sér ekki kannski hvort að neyja fjárfesti í ykkur og öðrum, en er að líta bara í ykkur klálega sem fjárfestingakost sem að vilji græða peninga og vill að sjá arðsemi að sinni fjárfestingu. Hvað er stóra verkefni hjá ykkur núna?
Þú nefndir þetta auka hlutdeild fyrirtækja hjá ykkur. Það það sem skiptir öllu máli? Það að ná að lækka kostnaðar hlutfall núna? Ef svo hvernig ætlið þið þá að gera það? Svona stóra verkefni, að því maður veit að það alltaf ykkur megin verkefni Já. Sem að skipta mestu máli. Í sjálfum þessi stóru verkefni sem hafa verið undanfærin tvö ár svona að ná utanum þetta, getur við sagt. Það að segja það varð mikil breyting og það svona að ná vopnum sínum aftur, getur við sagt. Það hefur gengið vel. Ég sé ekki fyrir mér að það sé einhver stórkostlega verkefni önnur heldur en það. Það svona sitt lítið að hverju þessu og ég held að það sé mitt gott. Það að segja við erum með augun á kostnaðinum í þessu, við viljum ná betri árangur þar. Ég nefndi að það kostar stundum að spara, við þurftum að fara í fjárfestingar. Við vonumst til að uppskera þar. Við hins vegar erum að markaði flott og við ætlum að halda því áfram. Þannig að við erum í svona samkeppni öllu við að standa vaktina. Þannig að svona tækifærin, já, til að svara sér stutt það að það er ekki eitthvað bent fyrir framan einhver stór haugur sem þarf að ráðast á, sko. Það er ekki þannig. Heldur þetta bara svona sitt lítið að hverju og þar viljum við bera niður. Já. Nú nefndir áðan að rekstrakostnaðurinn væri kannski óþarlega hár. Hvað það aðallega sem að þú talar að kosta að spara á þegar það vera að fara í einhverjar aðgerðir? Hvað það sem að þið getið að sjá við fram og getið lækkað hjá ykkur sem að kosta? Aftur sittliti að hverju, þar sé að hérna eins og til dæmis höfutökum stöðugildin að þá vorum við svona í byrjun ást 2011 með 211 stöðugildi, erum núna í 178, 9 eitthvað leysan okkur hefur fækkað þarna, þrátt fyrir það að kostnaður hefur að vaksa, vegna þess að við erum að fjárfesta í upplýsingartækni, þar hefur vorum við með svona, getur satt flókna kerfismynd og svona erum að reyna að ná að einfalda hana. Hvað leiðir það af sér? Það leiðir af sér hagræðingu í ferlum, það leiðir af sér svona meiri dýnamík þar. Við fórum í heilmikla fjárfestingar sem var þörf á í húsnæðismálum. Við náðum í tvo leigutaka þar til viðbótar, við vorum með allt húsið áður. Þannig að þetta allt hluti sem við uppskýrum bæði í svona rekstrakostnaði í húsinu. Kerfismyndin hjálpa okkur í því að svona einfalda og ég gerir það fyrir því að það gefa okkur tækifæri til að fækka eitthvað en sú vegferð sem við verið á þar ekki svona einhverjum stórum uppsögnum verið slíku okkur hefur bara svona gengið ágætlega að nota starfsmannaveltu og annað slíkt til að ná því niður. Þannig að það svona aftur sitt lítið að hverju þarna og ég held í sjálfum sér það sem að kannski einfaldast að leggja aftur bara á borðið það sem að þó búið að gera á tveim, þrem síðustu árum og það búið að áverka mjög miklu í því og ég hef engu ástæðu til ætla að við höldum þeirri vegferð áfram. Ég rekka aðeins í hérna augun í varandi starfskjör, sérstaklega þessu bara varandi stjórnendur og annað að virðist ekki vera að þið séu árangurstengdir á neinn hátt. Þið séu ekki tengdir á afkomu, þeir eru ekki, eigið ekki hlut í félaginu. Eitthvað svona von á því að er eitthvað stefna í því að hafið heyrt eitthvað það mögulega það sé að breytast? Nei, ég læti vita að það breytist. Nei, það er ekki þannig. Þú sagði þið, það einhver árangurstenging, það að segja, það í sölu mennskunni hjá okkur árangurstenging. Já, ég var að tala hjá framkvæmdastjórninni. Framkvæmdastjórnin ekki, já, hún bara með árangurstengingu í laununum sínum, getur við sagt. Það að segja, við erum bara að fáum okkar mánarlegu laun og þannig. Hvatinn að halda vinnunni. Hvatinn að halda vinnunni og fá bara, já, ágætlega greitt fyrir það. Þannig, já, ég tók eftir að þú ert bara með 3 mánu uppsanna fresta, með þetta stóruður hérna og Ólafur með 6 mánu. Já, þú nú, henni ekki alveg rétt. En það stóð allir útmánslýsingunni. Já, nei, við þurfum að leira þetta. Nei, en nei, svona, hérna, það engin sérstök árangurstenging í sjálfum sér og það allt háð svona regluverki innan FME og það getur bara vel verið að því verði komið upp. Í sjálfum sér hef ég listið að ég hef ekkert á móti slíkri tengingu, ég heldur sér holl á margan hátt, en það þarf að passa sig í því og hérna, og svona hafa það þannig að svona hagspyrra sig gætt bæði gagnvart eigendum og svona lengri tíma sjónarmið sem við erum látin ráða því. En við erum ekki með neina slíka tengingar stjórnendur núna, nei. Akkurat. Ég held að við séum rétt að detta í tíma. Ég minni að það að útboði hefst á morgun fyrir það sem að hafa áhuga því og nánar upplýsingar eru að finna inn á borðunum ykkar til dæmis. Það fjárfesta kynning á leiðinni út, getið þið sótt ykkur áskýrslu og útboðslýsingu. Inn á sjófa.is er síðan þessi gögn líka að finna og við ætlum að koma þeim inn á wafib.is. Með upptöku af þessum fundi, eða mistu það einhverju til dæmis sem eru að fylgjast með á netinu, þá verður þetta aðgengilegt vonandi í kvöldin á wafib.is. Í fyrramáli klukkan 10 þá hefst skráningin og hún fer fram inn á Íslandsbanki.is og það fer ekkert fram hjá ykkur bara á forsíðunni þar. Varandi allar upplýsingar, nauðsynlegar upplýsingar vegna þessa útboðs að þá hafið endilega samband við eigna og lífeyrissjónustu Wafib, þau svara á wafib@wafib.is og í síma 440-4900. Það verður opið hjá þeim á vinnutíma núna á morgun, föstudag og mánudag og svo náttúrulega alla helgina.
Nei, ekki hika við að hafa samband um einhverja spurninga vakna, en ég þakka Fanney, Hermanni, Ólafi, Þórði og Hrafni kærlega fyrir sem og ykkur hér í salnum í Hörpu í dag og áhorfendum. Vonaði að hafi lært eitthvað í dag og þökkum bara kærlega fyrir okkur. Takk. Takk.